theihtawp suah ih hma nan laknak parah Pathian hnenah Bible International Society hmin aiawh in nan hnenah hmaisa bik ah lungawi thu ka sim duh. Cule hi Bible thuhla hi a tawinak in minute 4, 5 te rel a ṭul ih, himi Falam Chin Standard Bible ti therther ih tinak hi Bible Society, kannih Bible Society pawl hi a tawinak in BI an ti. Bible ah khan S an bet ih, Bibles International Society an ti ih, himi pawl hin Chin nan ti aw thluh ih, Hakha, Tidim, thlanglam Laitlang khal cumi ah kan thei thei lo ih, Hakha Chin, Falam Chin ti uhla, a ṭha ko ti kan ti ruangah Falam Chin Standard Bible ti kher kan tinak a si. Cule leilung tlun ah hin Bible Society hi tampi a um ih, himi tu kannih BI pawl le cule leilung tlun ih Bible Society tum bik Grace Way Bible Society ti vek, Trinitarian Bible Society ti vek hi family pakhat an si. Family ti tikah original an hmanmi kha a bang rep tinak a si. Cule leilung tlun ah ram 40 tlun ah hna an ṭuan ih, cun Kawlram ah miphun 13, Kawlram sung miphun 13 hnenah himi Bible Society hmin kan ṭuan rero lai. Kawl Bible hi a ṭha tuk, leilung tlun ih lehdan ṭha bik, excellent an ti, an pe nain a ṭong a rak rei tuk ih cule theih lomi a tam tuk, a tam thlang. Cule original thawi mal tete danglam deuh dak um ruang khami kha remsal dingin um ti cumi cu Kawl Bible Society khal, sorry, Kawl ṭong khal in rem rero lai si. Cule himi Bible thuhla ah kannih pawl hitawk ih in hung tlawng ṭheu Saci Sui Lian Mang pawl hi 80 kum, 82, 83 hrawng, kan hnung kum 40 hrawng si pei cu, cumi lai ihsin tui Rangoon ih um in dampi rihtu Reverend Doctor Thang Hu kum 90 le kum 90 tlun khin, cumi lai ah Doctor Hre Kio tla Bible a rak let thawk kannih kha, Thukam Thar hi AD 100 hrawng in 500 karlak ah khan thil an lem a tam tuk ih, khuakip le mai duhduh le mi kha rak tam tuk ih cumi cu, cumi Bible a phunphun timi cu 50,000 lai Thukam Thar bang lo hi a rak um. Cumi kha tuisan mithiam pawl in khuimi hi original deuh a bang bik timi khan zir ciamco ih leilung tlun ih acozah lawng hminthang bik Christian pawl ih dinmi hminthang bik Oxford University annih hi kum 900 an rei zo. Himi pawl ih mithiam bik Hebrew le Greek thiam bik pawl khan an zingzoi, zingzoi ciamco tikah, cumi lak ihsin himi hi original a bang bik ko timi in kha in lehtermi si. Saci Sui Lian Mang, cun tui Zokhawthar ih um Reverend Ngun Hlei Khum, cun a caan ah Doctor Than Bil Luai, Rengkun ih kan mithiam, kan Falam mithiam pawl khan in bawm ih cutin kum 20 lai kan buaipi mi si. Cule Zo ah hmangtu le cule Mizo ah le Lai Bible hrekkhat, Mirang Bible tampi ah Bawipa timi khi a tumpi LORD timi cafang tumpi nan let. Le kannih Jehovah tiin kan hmang. Himi hi thil dang a si lo. Bible original a rak ngantu Judah pawl, Israel rabbi pawl kha khan Bible an leh tikah Pathian hmin zawn an thlen tinten an ṭih tuk. A khur in an khur ih Pathian hmin kha an let ngam lo. Israel mi pawl thlaler ramcar an feh lai ah Mosia kha Pathian tlang hram ah bia ih Mosia lawng va naih ding a si. Israel mi a dang an naih a si le an thi ding ti si. Khavek khan Pathian hmuh le vancungmi hmuh cu ka thi ding an ti ṭheu khi Bible ah kan hmu ding thing tlunah. Cumi tikah Bible leh lai ah khan Pathian hmin pohpoh kha an let ngam lo. An khur in an khur, an ṭih tuk. Curuangah Pathian hmin let lo in Hebrai ṭong ih Adonai, Adonai timi tein an let. Cumi kha Mirang Bible le Mizo ahcun Lalpa cafang tumpi ngan khi a si. Cule hrekkhat Hebru pawl in Jehovah tiin an let ih, tui Israel ram khalah khin Jehovah ti pawl le Yahweh ti pawl an um, an bang aw lo Israel mi lak khalah. Curuangah Jehovah ti siarmi le Lalpa ti a tummi pawl kha zianghman mangbang ding a um lo. Original ah khan an rak leh ngam lomi si Judah pawl in. Curuangah leilung tlun ih Bible leh dan ṭha bik kan timi Kawl Judson kha tui kannih lehmi original hi Greek ṭong in Textus Receptus an ti, TR an ti, a tawi zawng in. Cumi kha Judson lehmi thawn family pakhat si. Kannih lehmi kha kan ong hrih lo ih, a sung a laifang ah khan reference betmi pawl an um. Khami kha tulai India ram ih sutmi, Synod khal ih sutmi, Bible Society of India pawl ih sutmi khal ah khavek kha a um lem lo. Curuangah a quality hi a sang zet ih, OM Bookroom manager pawl, Synod, annih Synod le India pawl cun 585 in an zuar ih kannih cu tui secretary ron than bangin Saci Sui Lian Mang fapa le Mirang hrekkhat in kannih Laimi hrangah, raltlan hrangah kan harsat ruangah bu 1000 in leisak ih cumi kha zem ding si, a standard kha Bible Society of India hnak hman in a ṭha. Cule netabik ah kan Bible kan leh tikah hin kan Falam grammar kha kan rak nei hrih lo ruangah khami kha 1982 ihsin Doctor Than Bil Luai in in rak sim ringring, Mizo dan ah in kawk si loin khi lungfim in rak sim ringring. Sathuk khal cumi lai ah Rengkun ah BD lomi si, amah in Bible a let nain cafang kum kha hi lam kum mi, hi lam kum ti kha a bang lo celcel. Cu lai ah Pu Than Bil Luai le kan Falam mithiam cu mino cun nan thei lo ding, Sihni Kak Ṭial kha pawl khan Falam grammar kha an rak buaipi tuk. An rak buaipi tuk ih 82, 3 in magazine kha kan rak suah rero. Cumi lai khal ah khan ca kha in rak soisel ringring. Curuangah himi Bible kan leh tikah Chin miphun hmuahhmuah lakah in cangan dan grammar ṭha kan neih theinak ding kan ti, Bible Society pawl kan dil i Pathian remruatnak ah Falam ṭong in Mirang nu internationally Falam ṭong in Falam grammar i PhD ngahtu kha in sim. Mizo ṭong in hi ngahtu pakhat a um lo. An ṭha thluh, kan mang a thluh ko nain kannih kha kan hmalaknak cu ve cu malai ka hung rel duhnak a si. Cule tu cu tlangthannak kan nei cih ding i kan farnu kha hin a hung si. Ka sukser a har deuh i. Himi Falam Chin Standard Bible Second Edition a voi hnih cek hnu i kan hnammi hi Kan kheh lo mai te. Himi a tum hnihnak second edition Falam Chin Standard Bible hi leitlun Aizawl kan Laimi ihsi thokin leitlun ram kip i um kan Chin miphun hmuahhmuah in kumkhua nunnak lamzin an hmuh theinak dingah le Pathian thawn nai aw bik i Pathian thawi hi leitlun ihsin kumkhua tiang an den tlang i, kan den tlang i, Pathian hna kan ṭuannak i sual nehnak nun nei in cahnak kan neih theinak dingah tunah kan Bawipa Jesuh hmin in ka tlangthan a si.